un chivau au galòp, es coma una brisa doça, sa crinièra caressa ma gauta, coma una pluma sus mon braç, e lo bruch dei batas me fa anar au país dei sòmis. Assetatz-vos. Atencion. Mon còr sauta. Sauta, sauta, mon còr sauta. La roja ven a ma gauta. La roja ven a ma gauta. E lo fiòc a mon cervèl. E lo fiòc a mon cervèl. Mai s'eiriça tot mon pèl. Mai s'eiriça tot mon pèl. Arri, arri, cavalièr. Allez, lo replic, à vous. Arri, arri, cavalièr, de Castras a Montpelhièr, de Montpelhièr a Marselha, tirarem l'aurelha de Marselha a Pesenàs, i tirarem lo nas, Narbona es Pesèr, i tirarem lo pè. Marcha? Va ben? Arri, arri, cavalièr, de Castras a Montpelhièr, de Montpelhièr a Marselha, i tirarem l'aurelha de Marselha a Pesenàs, i tirarem lo nas, Narbona es Pesèr, i tirarem lo pè. De Castras a Montpelhièr, de Montpelhièr a Marselha, i tirarem l'aurelha de Pesenàs, Narbona es Pesèr, i tirarem lo pè. Libertat. Al galòp, lo ventolin dins l'esquina, libertat. Caracolar en eniar dins la forèst, libertat. La crinièra dins lo ventolin, libertat, libertat, galopar. Adiussiatz! Adiussiatz! Matèo! Venètz aquí. Alara, es polit, mai me vas faire un trabalh suplementari. Me vas faire una recèrca sus li chivaus. Per lo cors que ven. Marcha? Anem. Oui, adiu. Adiussiatz. Es un chivau malefic qu'enlèva li pichòts enfants sus son esquina la nuèch. Se ditz qu'es lo drac, sota la forma d'un chivau de l'esquina que s'alonja. Es una legenda per empachar leis enfants de sortir la nuèch. Mèfi, fanton, sortissètz pas la nuèch, o lo drapèl vos emportarà. Vos vau parlar de lo chivau drapet. Es una legenda d'Aigamòrt de l'Atge Mejan. Vaquí una imatge per vos donar una idèa. Flame! Avèm de questions? Non. Flame! Quin astre! Dona, podèm trabalhar sus Pegasi? Pegasi, lo caval alat. Vesi un caval blanc, ditz en parlant: Veni de la mitologia. Volètz èstre mon amic? Veni de l'imaginari, soi un caval alat extraordinari, ai susvolat lo mond en un clacament de segonda. De tot temps, lei chivaus an inspirat lei sòmis. Pegasi es un caval blanc mitic ambe d'alas. Nascut del còs de Medusa, a servit Zèus sus l'Olimp, puèi de montura a mai d'un eròi de l'Antiquitat. A donat son nom a una constellacion. A lo poder de crear de sorgas en picar de la bata. A creat la sorga Ipocrèna, famosa coma sorga dei musas, qu'inspira leis artistas. I a lo carri solari. E i a l'unicòrn. Mai son pas occitans, aquesti. Lis autres chivaus occitans dau patrimòni son lo chivau malés e lo chivau marin d'Ate. E n'i a encara d'autri de chivaus imaginaris dins lo patrimòni cultural immaterial. Lo polin de Presenàs, lo chivalet de Cornonterralh, e n'oblide, segurament. Coma lo chivau. Mon còr es blau azur coma lo chivau de mar. Mentre que dormís lo jorn, escandilha la nuèch, tal una estela tombada dau cèu. Se'n va per lei pradas josmarinas banhadas per lo calabrun. Triste coma quora finisson lei sòmis. Tagadap, tagadap. A chivau. Imaginatz, imaginatz un chivau per la fèria di joguinas. Jogatz, jogatz per un chivau, un escoba e es partit per d'aventuras. Patatric, patatrac, mon escobilhet s'es petat, es pas grèu, avèm una cadièra. Galopar. Un jorn me soi estropada, en cresent èstre insultada. Coma una èga escanada per lei bridas, rafelavi. Coma una èga reguinavi, galopavi, galopavi per tornar trobar la patz. Imagina, imagina. Ari, ari de la sal, que deman serà Nadal, ne beurem de bon vinet dins la tassa de Janet. Janeton sautèt dins l'òrt, i trobèt un ase mòrt, de la pèl faguèt mantèl e d'un òs un caramèl. Ari, ari, cavalièr de Castras a Montpelhièr, de Montpelhièr a Marselha, i tirarem l'aurelha.